la storia non ci non mira però perché a me non mi fa e ma non posso per la città dalla cieca il maledetto se la prende con me o due contro uno maledetto parco dio dell'alleanza di merda il trituro è qualcosa di amore ma lina se un credito andrese è un deficiente che cazzo succede mannaggia ma che cazzo ma marco dio ma marco di arda il mannaggia fiata si ma io sto con l'arco io sto a fare le cose difficili allora io vado a lazzare mattia fai dire un ladro io non riesco a prendere io cane muori non è meglio ma vabbè due matti sati calmo mannaggia dio che schifo andrei distanza male ma dai non muore ma ne vabbè cì vabbè chi è quell'altro ah ok andrea mannaggia andrea ma hai detto pure la carabina ha capito muori so mangiare porco mangiare sta fetta di cazzo è qua ma ma per cazzo ma ci vado con l'arco ma ci vado con il bolt action e vediamo che fai comunque ci sta la madonna ho visto oh sto pulendo il cazzo oh eh vabbè oddio porco va bene andiamo vai all'inferno fermati mamma il cazzo che spara tu eh cazzo cazzo ricarichi coglione cazzo ti hai shottato vero mi fate pulire un attimo l'arma cazzo è vero su sto gioco si puliscono le armi come si va a pulire l'arma mi insegni allora oh quanto si è mi insegni mi insegnami insegnami ahahah